I am your voice. And we will make America great again. Gyda ras am arlywyddiaeth America'n poethu, tybed sut awyrgylch sydd yn y wlad. Bues i'n sgwrsio gydag Alison Hill, gohebydd gwleidyddol ers dros 15 mlynedd, sy'n wreiddiol o Ogledd Cymru, ond sydd bellach yn byw yng Ngogledd Carolina. Ar hyn o bryd, mae'r pôl opinion yn gweud bod Clinton ar y blaen, ond o drwch blewyn. Ydy'r pôl efallai yn adlewyrchu beth i chi'n ei deimlo fel rhywun sy'n byw yn yr ardal? Mae'r ras rhwng y democratiaid a'r gweriniaethwyr wedi bod yn agos eisoes yn Ngogledd Carolina. Ddari Obama ennill yn 2008 o drwch blewyn, a wedyn nath Romney ennill yn 2012 o drwch blewyn. Ar hyn o bryd yn lleol y gweriniaethwyr sy'n mewn pŵer. Felly, ond mae yna mwy o democrats wedi cyfrestru yn Gogledd Carolina na gweriniaethwyr. Felly mae fyny pobl i droi allan i bleidleisio. Sio fath o awyrgylch sy yng Ngogledd Carolina? Mae yna lot o densiwn yn y ras yma. Mae yna lot o... Mae pawb yn flin am rhywbeth neu gilydd. Dych chi, mae gennym ni ymgeisydd gwahanol iawn yn Donald Trump. Mae o'n divisive yn ymgeisydd y Democrats, Hillary Clinton. Dy hi ddim yn boblogaidd iawn, ond mae hi'n ddawnus a mae hi'n brofiadol. Mae'n gwybod beth mae hi'n neud. Mae di bod yn y trenches fel petai. Mae di bod mewn gwleidyddiaeth ers blynyddoedd maith. Oes na lot o bobl yn eich ardal chi yn eitha agored am eu cefnogaeth nhw tuag at Trump? Oes. Oes, dydy pobl ddim hefo cwilydd dweud bod nhw yn cefnogi Donald Trump. Be'ch chi'n meddwl fyddai goblygiadau cael rhywun mor, wel, hanesyddol wahanol i America fel arlywydd? Does na'n gwybod be fyddai fo'n neud. Dydy o ddim yn diplomat, statesman. Mae o'n deud pethau gwirion ofnadwy dydy rwy'n ar y safon yna, yn y safle yna, ddyla nhw ddim deud i ddeud y gwir. A mae pobl jyst yn ysgwyd i penna. Mae hyd yn oed pobl yn ei blaid i hun yn ysgwyd i penna. Be chi'n meddwl fydd penderfyniad pobl ifanc America yn yr etholiad yma? Dyn ni'n deud bod tueddiad i pobl ifanc bod yn mwy rhyddfrydol, fel maen nhw'n Nghymru ac llefydd eraill. A fysa nhw'n tueddu i bleidleisio i'r Democrats.